Bienvenidos a otra transformación de lujo, al estilo NSK Painting Drywall Inc. Este basement inició como un espacio vacío y lo convertimos en un rincón moderno y elegante, con un bar que se roba todas las miradas. Realizamos el framing, instalamos las tuberías de agua y drenaje con precisión y dimos forma con drywall de acabado perfecto. Colocamos gabinetes a la medida, una hermosa isla central y como toque final, un espectacular backsplash de cerámica de 24 por 48 pulgadas. Todo equipado con electrodomésticos de primera, listo para disfrutar, compartir y simplemente impresionar. Suscríbete y síganos.